Bismillah wa salam ala rasulillah Soyez les bienvenus dans votre canal Dawat Ilallah Et si c'est votre première fois, n'oubliez pas de s'abonner Et activer la cloche de notification Pour ne pas rater nos prochaines vidéos Merci ouais, Donc aujourd'hui nous allons vous amener à faire le tour en Russie Et Inch'Allah, nous allons vous amener à faire le tour en

Mkan <missile> ada biisa nyawaati ya mislingo pombonde ta Avanguardde.mbo avanguarda achenname e ta andatul ma aidala bu haman fonawu ma bur kendatul ma yi da bur nordpisai la yopo la yalen kenda me e, 1700 km aere wola yam ne o towa wole kilo tupila yopoere e ada kenda botto.

Adketete ben ne are y 14 mil de do lakenn an neMobil yam ne o toa a zohanlahwa bi ha de olem ne ha be o to a lu egat on lube si la la ko sinde la koko e uh, misil hun te illor yam pode yamta wole misilba ma buda Ba an damba။

La kev arm sa ptezi keda mayan paten pa mbam men yame wey yaman pa winige. Mbou la misil daman a ye keda mwen la wala wotone adyam nan yaman mbam man. Ayo ati, nyan wame, subhan Allah, wala han fanyal wotono, nyan wate yame, mwen misil dam pihni la nou vuguri. E, mwen la misil dam pihni la nou vuguri. Simantane, vuguri bala. E, te bama, mten dam ti ati mespi la wan bala, la lousi nyan konkoune. E,

E nè ke la rousi. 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 Atè man a atake. E batè sebra han wadik di. Nan di. di bon da wala pou bon. Kan enti lodo ganse sebra men yik. Nè rehet sèl san loup dan. E nyan atè man atake. Wakat kanga. Batè biyo ka ham man. E atè batè sebra han tjen damè. Ta tjen da tak 400 km lè. Sebra men mifou. Nè de an norote dam man wang. Silikanga tjen ton toum damè. Se prapan nan ton romana ba fweye, soubhanan la. Nyanm la yan, nyan ham fayt ven ou ton wan. Awa yon lor pou lè yon mwenè, ti yon sape me yal biyoku, eee, lans biyoka, hon wè, da se lisen lup di, la an vay di misi damba, bam la yon mwenè, ton ou ton wan. Nyen men, a zekan ti yon mwenè, ha si de, ham pa wè nan mwenè, son gen yon kom pa mwenè la fi. Donk, yon men la yon mwenè ou ton wan. Hmm.

Eh eh. A tempa ko matengre kada suma ne kanga zaba tempa ko karan seng zuru pa pu ku yenge. Eh eh wala yam ne misili ayimre yam yam misili sun tukey ya rusi tukum vi la yam ne odonwa ari yam na man gudum la am ne buina ya bidira yam la hanne ti tenga ya glace adbiu ko mandame 24 metre ym yã ya bm dam ka tɛksẽn pida pʋgẽwã yã wã ãn fãge nanta ym tẽgãnan kẽwã yãm pa tar possiblitén ten kkbal bm dãmbaya yãm byoka ãn kkda b ãnaas bm a nubugria yãwãtgn yisi bm dam tusr beeneaymbyokae yirb pamianan kk bũma ninga ke ya ketenbier e rusi sodara y we oole yam ne o to noa me a bu hun tokont mislibbet berda an fai dati ya interkoncontinental le hazin de Rusipur a wa e du mo kote na zafanli a e ramen tepatara si la sam me ka da ha tezin na wa ata benene. Awa yalusshiaba ha wai na keenge emira Arabe ya semen na y mhun lu o e bi semenwan a wayi nachenng emira Araba anancitame te sukoi sukoi ramba anaase lahan nanya a tanance. Sukoi ra manaasa nyambaameti na dama ab dagan da citame ci nialusinaba ma dare a hawada yi bi e tokalam na ba la. ngi wala yam nya handu da bam sil sala so da sa sil hi la hay yaga na ba su ko ra mana se wala yam ne ah wa wa to ta emira arab nan siga la yam ne nyem he ya wotu ne asil wa ya se ay wa di ga fara ta nan de ngandu nan de ngam par rapport la ma la bi te nga bumbo ba fi ka bebe ne sécurité wa fangil mi soma awa kan kan mo ha la emir arab ram nanam sa

السلام عليكم ورحمه الله وبركاته